Русские — это как бы... Сюресъёс, выжыкар, солань-талань ветлонъёс, вунэтэм инмаръёс. Тунсыко, соин ӵош малпаськытӥсь нимын трос гинэ суредъёс адӟытонэ поттэмын. Картины эти, они у Ленара судьбоносные, и вот эти сюжеты, они все из его жизни, из его личностной мифологии, в которой он живёт. Суредась аслэсьтыз улонзэ кагаз вылын, кагаз вылын гинэ ӧвӧл, корт тэркыос вылын гожтэ. Люкаськемъёс пусйизы: егит художник огазе удмурт, бигер, огъя дунне лулчеберетъёсты. Ленар Ахметов выжыезъя бигер, но тунсыко кушем нимыз солэн удмурт — Дуэсо. Дуэ, со удмурт сямен со верблюд. И вот со верблюд со караванэн каллен, каллен ветлэ вай. И вот, ну, со каллен уг ветлы, со ӝог ветлэ, но со караванэн. И вот тынад со мед луоз, со, тон аслад караванад. Солэн графической ужъёсыз вай паймыто, малы. Со аслэсьтыз суредзэ, аслэсьтыз улонзэ гожтэ кадь со суредъёс вылэ вай. Со гожъёс пыр со возьматэ. И мынам малпамея вай, гожъёсын но синйыс нюжъёсын лэсьтэм суредъёс со туж магической луо, мынам малпамея. Валамон, суредасьёслэн но огшоры учкисьёслэн ужъёс шоры учконзы ӵемысь туж пӧртэм луэ. Юрий Кузнецов, кылсярысь, нырысь ик адӟе печатлано книгаосты суредъёсын узырмытыны быгатӥсь выль художникез. Пайме солэн одӥг интыяз пукыны но чидамтэезлы. Со ассэ эскере пӧртэм-пӧртэм амалъёсъя, со ужа пулъёсын но, пуэн уг шуиськы, пулъёсын но, коръёсын но, вот, котькуд ласянь кытчы гинэ со уг учкы, солэн пӧрме, ну, произведение кыӵе ке но. Со мукетъёсыз сямен ужаны уг туртты, одӥг кабисъя мыныны уг туртты, выль сюресъёс утча. Соин, ну, синмаськымон пияш, синмаськымон. Синмаськымон суредасен адӟытонын тодматскыны ӧз пӧрмы, со Набережные Челны карын улэ. Ижкаре вуоз адӟытон ворсаськыку. Нош адӟытон, со пумиськон нимаське, ужалоз толэзь ӵоже. Елена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Прочитываю свою судьбу.